522 UP gibi muhteşem bir kamp alanı. La Cabana'yı ben zaten kapısının ikili kapanıyor olması, geçirmeli bir tenteyle muhteşem 391 PD karavanın ön tarafındaki, burada da kahve aparatlarım var. Böyle Astella ile Yılmaz'la yan yana çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Herkese merhaba. Adria Action karavanın içindeyim şu an. Yeni bir deneyim oldu benim için. 522 UP'den sonra bu karavan 3.90 büyüklüğünde gözüküyor ama içi 4.10. Benim eski karavanımdan 1 metre 10 santim daha küçük. Şu an dışarıda 30-40 santim kar var. Özellikle şu anda size bu videoyu çekmek istedim. Şöyle anlatmak istiyorum. Turuma'nın normal standart gazlı ısıtıcısı var. Bunun üstüne Turuma Ultra Heat, aynı zamanda elektrikli de kullanabileceğiniz bir ısıtıcı içinde mevcut. Yatağın etrafına hem banyoya, yatak altından zemine vent de aynı şekilde dağıtabiliyor. Onun fanı ve hızı var. Bunu hem elektrikte hem de gazda kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Adria 522 UP gibi yerden ısıtması da mevcut arkadaşlar. Yerden ısıtması da çok başarılı. Minimal bir karavan olmuş açıkçası. Ben çok beğendim. Yatağın üstü komple cam tavan. O da zaten benim en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, biliyorsunuz.
İlk defa bu arada Uludağ'da çekme karavanla kamp yapan kişi benimdir. 2019'da şu ağaçların altında hiç unutulmaz anlar yaşadım. Çok keyifliydi. Birazcık böyle hani karavandan bahsetmek istedim. Arkamda kış teması da gözüksün istedim. Bu gece eksi 10'ları falan buldu hava. Gayet iyiydi içerisi. Elektrikli ısıtıcıyı kullanıyorum bu arada. Şu anda eksi 3 derece falan dışarısı. Görüyorsunuz ben tişörtle karavanın içindeyim. Bu müthiş bir mutluluk. İşte tabii ki fiber gövde olmasının çok büyük avantajı var. Tam boy bir buzdolabı olması, banyosu, tuvaleti gayet geniş olması, mutfağının çok yeterli olması bence bu büyüklükte alınabilecek en iyi karavanlardan bir tanesi olmuş diyebilirim. Layout'unu da çok sevdim. Adria Action 391 PD layout'u bu. Konfor sağlayan sevgili Gökhan'ın bir sürü videosunu izledim. Aynı layout kullanıyorlar. Çocukları olmasına rağmen yeterli. Tek başıma dedim bana gayet yeterli olur. O yüzden böyle bir karavan seçtim. Bir bakalım dedim, işte bununla bir başlangıç olsun, tekrar bir ara verdim biliyorsunuz. Kış deneyimlerini de görmüş olduk. Yani eksi 10 derecelerde bu karavanla neler yapabiliyoruz onu da yaşamış olduk aslında. Tekrar bu karavanla ilgili biraz daha belki detaylı videolar çekerim. Dışarısını anlatacak kadar elverişli bir hava yok. Belki ilerleyen vakitlerde hem dışarıdan hem içeriden tekrar size gösteririm ama kış tecrübelerimi anlatmak için böyle bir minik video çektim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese selam. Uludağ'dan sonra karavanlarla La Cabana'ya geldik. Burası İznik Gölü'nün kenarında muhteşem bir kamp alanı. La Cabana'yı ben zaten 5-6 yıldır biliyorum. Yılmaz'ın karavanıyla da Uludağ'dan sonra buraya indirdik. Bu arada Yılmaz'ın Adria Stella'sını gidip İzmir'den almıştık. Onu da eğer yetişirse aldığımız videoyu buraya koyacağım. Muhtemelen bu videodan sonra eklemiş olacağım onu da. Videonun ilk yarısı Uludağ'daydı biliyorsunuz. Neden Uludağ'daydı? Çünkü Uludağ'da kış aylarında tecrübe ettiğim şekilde biraz anlatım yapmıştım. Ben yaklaşık 6 aydır Adria Action kullanıyorum. Adria Action'la alakalı çok güzel bir kış kampı geçirdim. İşte eksi 28 derecelerde falan kış kampı yaptım. Onu da buraya tıklayarak yine videoyu buraya koyarım, izlersiniz. O yüzden ben biliyorsunuz eski karavanımda 522 Adria 522 UP'ydi. Onu da birazcık kullandıktan sonra deneyimlerimi anlatmak istedim. Bu karavanda hem kışı hem de birazcık ilkbaharı geçirdikten sonra bir anlatım yapmak istedim. Şimdi Adria Action'ı birazcık anlatıp ilk etapta dışından başlayarak ondan sonra içindeki de yaşadığım deneyimlerle birlikte size bahsetmek istiyorum. Büyük bir karavandan neden küçük bir karavana geçtin diye hep bir konuştuk. Yani ben 522 UP ile Avrupa turu yaptım bayağı. 9 ülke 15 şehir falan gezerek ama bu Adria Action 391 çok daha kompakt, çok daha küçük. Özellikle benim gibi tek başına yaşayanlar için çok daha avantajlı. O yüzden bu küçük karavanla şimdilik ilerliyorum. Birazcık da Adria Action diğer karavanlardan yüksek, 5 santim kadar. Hatta Action Sportlar falan daha da tekerlekleri offroad olduğu için daha da yüksek. O yüzden çok keyifli. Dışından anlatarak devam edelim. Yine aynı şekilde 522 UP'nin bir önceki kasasındaki çöp tenekesi var. Bu çok güzel, çok kullanışlı. Yazın dışarıda, kışın da içeride olmuş oluyor. Bu karavanın en büyük başka özelliklerinden bir tanesi de kapısının ikili kapanıyor olması. Bunu çok seviyorum. Gerçekten çok keyifli. Evcil hayvan falan besleyenler için özellikle çok daha güzel. Mutfak camı 50'ye 50 sanırım ölçüsü. Arkasındaki yatak odasındaki cam da öyle. Bu karavanın ön tarafı yatak olduğu için yatağın altı komple baza. Bu benim en çok sevdiğim. İki taraftan kapılarıyla açılabiliyor ve olduğu gibi iç tarafı çok büyük depolama alanı. Bunu çok seviyorum gerçekten. Adria Action ve bu tarz üstü yamuk karavanlarda kasetli tente veya torbalı tente olmuyor. O yüzden ben böyle geçirmeli bir tenteyle muhteşem
bir şekilde bu işi çözmüş oldum. Kenarlarına da fermuarlarıyla ek bir aparat takarak kenarları da kapatabiliyorsunuz. Bursa'da bir üretici ve işçiliği gerçekten çok güzel. Doğa Market diye alt tarafa ekleyeceğim linkini de. Bu karavanda depolama alanı iç tarafta olduğu için eski karavanımdaki gibi kapağı yok. Dolayısıyla sadece tüp için bir yer yapmışlar. Tüpü de buraya koymuşlar. Onu da size şöyle göstereyim. Hatta tüple alakalı şöyle bir şey var. Bendeki çok ilginç bir tüp. Kompozit, şeffaf aygazın bir tüpü bu. Yani içinde ne kadar gazı kaldığınızı böyle görebiliyorsunuz. Bu da prototip aygazın yaptığı bir tüp aslında. İleride herhalde hepimiz kullanacağız ama şu an bayilerde yok. Ben de bir deneme prototip tüpünü kullanıyorum. Bitince değiştiremeyeceğiz herhalde. Karavanın arka yapısı benim çok hoşuma gidiyor. Şu yuvarlak hatları birazcık değişik ve retro havası katmış stoplarla bence. Çok keyifli. Burada küçük bir kapak var. Bu kapakta depolama alanı. Onu açmayacağım şimdi. Su deposu için klasik bir depomuz var. Burası kasetli tuvaletimiz. Yine aynı şekilde Tedford'un tuvaleti kullanılmış. Burası da tuvaletin cam tarafı. Bu da diğer taraftan girebildiğimiz depolama alanının kapağı. Yani bu tarafta çok fazla başka anlatılacak bir şey yok. O zaman karavanın içine girelim bakalım. Evet, içeri girdik bakalım. Şimdi içerisini anlatalım. Adria Action 391 PD karavanın ön tarafındaki yatak sabit. Ben de bunu şundan çok sevdim. Yatak sabit olunca arka taraftaki oturma grubu da sabit oluyor. Dolayısıyla hiçbir şekilde yatağı bozmamış oluyorsunuz. Biliyorsunuz Adria Action LH diğer karavanlarda gündüz masa yapıp gece yatak yapıyorsunuz. Ben bu karavanda çok mutluyum. Gayet güzel, çok keyifli, konforlu ve cam tavanın altında yatmış oluyorsunuz. Buzdolabı 140 litre Tedford'un Adria 522 UP'deki kullandığım tam boy buzdolabı zaten. Çok memnunum. 3 sistem yine aynı şekilde arabaya taktığınızda aküyle, isterseniz gazla, isterseniz de elektrik varsa 220 voltla çalışıyor. Buzluğu da var. Acayip memnunum. Yani çok geniş. Alt tarafı da şöyle bir sürü, baksanıza hepsini yerleştirmişim. Üst tarafta da buzluk olması muhteşem. Kocaman bir buzluğu var. O da çok keyifli. Buzdolabının tam boy olmasından çok memnunum. Mutfak yine Dometic'in ikili ocağı ve lavabosu kullanılmış. İkisi de çok yeterli. Tabii ki mutfak tezgahı, bunu kapattığınızda birazcık rahatlıyor ama açtığınızda buradaki diğer karavandaki büyüklük yok. Yani burada mutfak tezgahı yeterli bence ama büyük bir mutfak tezgahının olmadığını söylemek istiyorum. Çekmeceler gayet büyük ve yeterli. Ben burada çatallarımı ve bıçaklarımı güzel bir şekilde ayırdım ve koydum. Çok güzel. Yan tarafında da hardiye gibi üst tarafı tahılları vesaireyi koydum. Aşağıda tabaklarım, en altta da tencerelerim var. Gayet yeterli. Burada da en alt zemini de tekrar burada işte tavan var. İşte tost makinesi var. Tost makinesinin elektrikli versiyonu da burada. Onu da buraya göstereyim. Burada da elektrikli versiyonu tost makinemin. Bu şekilde toparladım. Cam olması çok önemli. Dışarıdan çünkü çok yeterli hava geliyor cam. Aspiratör yok diğerinde. Aspiratör çok ciddi iş görüyor tabii ki ama karavanda her tarafı açtığınız ya biraz aspiratör gibi oluyor aslında. Burada benim bardaklarım, karavanı hareket ettirdiğimde bir kutuya dolduruyorum. O biraz benim için problem oluyor. Burada da kahve aparatlarım var. Smoothie yaptığım makinem var. Turuma Terme'nin
ısıtıcısı var arkadaşlar. Yani boiler var bu karavanda. Boiler elektrikli olduğu için gayet yeterli. Bir de bu karavanda Ultra Heat var. O tarafa geçtiğimde onu anlatayım size. Turuma'nın 3004 ısıtıcısı hem gazla hem de elektrikle çalışan versiyonu. Aynı zamanda vent de var. Alt tarafta ve yatağın orada ve yatağın etrafında. O da çok iyi olmuş. Yani yatak bayağı arkada olduğu için ısıtıcıda o ventle bayağı yatağın kenarlarından ve ayak ucundan sıcak hava geliyor. Aynı zamanda orada da boiler'in içinden de sıcak hava geçirmişler. Bu da çok güzel oluyor. Boiler elektrikle çalışıyor biliyorsunuz. Elektriği çalıştırmazsanız bile eğer ısıtıcı çalışıyorsa onun içinden sıcak hava geçtiği için gerçekten duş alınabilecek bir sıcaklığa çıkıyor. Çok ılık bir sıcaklığa çıkıyor. O da çok başarılı olmuş. Ultra Heat de buradan kontrol edilebiliyor. 1000 Watt'ta, isterseniz 600 Watt'ta, isterseniz de 2000 Watt'ta çalıştırıyorsunuz. Eğer elektrik güçlüyse ben genelde 2000 Watt'ta çalıştırdım ve 2000 Watt'ta çalıştırdığınızda, venti de açtığınızda gayet yeterli bir ısıtma sağlıyor. Çok yeterliydi, çok güzeldi. O yüzden kesinlikle bu karavanı kış kamplarında da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Test edildi, onaylandı. Dediğim gibi eski videolarımı da buraya koyacağım tekrar. Burası öyle, alt tarafa 3004 ısıtıcıyı koymuşlar. Burada ben yine pançomu koymuşum. İşte burada yine elektronik sistemler var. Aküsü burada aşağıda çünkü. Burada bir gardırobumuz var. Ben böyle şimdilik montlarımızı artık çıkartacağız. Gardırop da gayet yeterli. O Turuma'nın hortumu oradan geçtiği için çok sıcak oluyor. Yani montunuzu ıslak bile koysanız orası kuruyor diyebilirim. Buraya doğru geldiğimde masa dönebildiği için çok kullanışlı diyebilirim. Bakın şöyle istediğiniz şekilde döndüğünden dolayı çok keyifli. Yani burada 4 kişi de çok rahat yemek yiyebiliyorsunuz. Ama maksimum 4 kişi diyebilirim. Burası arkadaşlar şu sabit olduğu için yatağa dönmüyor. Yani burası sadece oturma grubu. Burası hiçbir şekilde çıkartıp belki burada bir şeyler hani ekleyip koyabilirsiniz ama bana gerek olmadı. Ben burayı hep oturma grubu ve yemek yediğim yer olarak kullandım. Arka tarafta da camı bayağı güzel, geniş ve açıldığında çok havadar oluyor. Burada tatlı bir güneşliği var. Böyle bunu indiriyorsunuz. Bu tarafta da yine mini gardırop şeklinde. Ben böyle biraz bir şeylerimi koymuşum oraya. Havlumu koymuşum. Bu tarafta da bir tane dolabımız var. Burada. Ama şöyle yani dolap konusunda birazcık yetersiz diyebilirim. Çünkü ben bu yukarıdaki sağ taraftaki dolapları mutfak için kullandığımda konforsuz alan Gökhan arkadaşımın videosunda bahsettikleri gibi gerçekten şuraya böyle file gibi bir şey olsaydı burayı da böyle eşya dolabı olarak kullanabilirdik. Çünkü bu dolap ve şu dolap haricinde başka çok benim kullanabileceğim, pratik eşyalarımı koyabileceğim dolap yok. Ama tabii ki çok iyi. Yatağın altı komple baza olduğu için ben de oraya eşyalarımı bazı kutulara koyarak işte bu fermuarlı depolama alanlarına koydum. Gayet de güzel oldu eşyalarım aslında arka tarafta. Burada büyük bir hekimiz var. Bu heki çift kademe kitlemeli. Yani rüzgara dayanıklı olsun diye burada kitleme aparatları var. Şimdi banyoya gidelim. Gayet yeterli banyosu. Bu şekilde. Burada yine Tedford'un kasetli bir tuvaleti. Burada lavabosu gayet güzel. Üst tarafta da böyle kullandığım çok güzel, keyifli. Burası boş şimdilik. Burada da yine bir şeyler koyabilirsiniz. Elektrikli yerden ısıtma var. Hem banyonun içini hem de o karavanın ana zeminini ısıtmak için. Kışın yerden ısıtma hiç kapatmadım diyebilirim Uludağ'da ve çok güzel işe yaradı. Gayet yeterli bir banyosu var. Böyle bir video çekeyim dedim.
Böyle Astella ile Yılmaz'la yan yana müthiş bir 2-3 ay geçirdik diyebilirim. Haftaya ikimiz de gidiyoruz. Bu karavanın da başta söylemiştim. Şuraya tıklayarak detaylarını çekmiştim daha önce. İzleyebilirsiniz. Önümüzdeki hafta Ayvalık'a, oradan sonra da birkaç yazlık yerlere gideceğim. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.